Fiscal Office Christmas celebration akichai in tuni 7:30. Jing Gofico kum 15, Gofico Travel Agency kum 15 lhinna anniversary kimang ding ahi. Gofico Travel Agency Office, 2030 jing nisi kum 15 lhinna ding ahitai. Kum 15 chun eipui lhung uva loupina jouse Pathen in peuve. Gofico office a mu thei ho chu flight ticket, domestic and international, train ticket, mini ATM, sum deposit toh withdraw, Western Union, MoneyGram, foreign a pat a sum kithon ho ladohna ahin, dollar exchange, Indian passport, eihon foreign passport jong itiuvin, visit and work visa, chule online computer works adang dang jong kibol in ahi. Hin jon un, hin jon un, Gofico office, Tuibong Bazar, near Tuibong traffic. Date 31 December 2010 kum in Gofico Travel Agency hin akipan in, jing nikho khu kum 15 lhinna celebration anniversary kimang ding ahitai. Hin jon un, hin jon un. Gofico office, near Tuibong traffic. Chua mu thei ho flight ticket, mini ATM cash withdraw and deposit, Western Union, foreign a pat a sum kithon ho ladohna, dollar exchange, Indian passport, visit and work visa. Chuche hi. Jing nikho le kum 15 lhinna celebration kibol ding ahi tah kilhon in, theitui nilhum kei free a kihom ding ahi.